nii veebi keskkonda, siis e-twinningu keskkonda, kui siis natukene ka sisuliselt, et mida see e-twinning endast kujutab ja miks just kutsekoolidele. Mina ise olen varjetipp ja olen siis e-twinninguga tegelenud juba üle 10 aasta, varsti saab pea 15 aastat vist selle algusaastatest peale ja olen selle e-twinningu projektitööga siis olnud kaasatud selle algusaastatest peale, kui siis e-twinning meile siia Eestisse tuli. Nii, ja siis võimegi alustada ja esitangi siis siia esimese slaidi, et küsimused, et millest siis täna juttu tuleb. Mis on e-twinning? E-twinningu projektide võimalused kutsekoolides, näited projektidest ja kindlasti tutvustan siis ka teile e-twinningu portaali, mida hiljuti on ka uuendatud, et kindlasti on ka mul seal huvitavaid kohti, mida veel pole jõudnud avastada. Ja kõigepealt siis teile ka üks küsimus, et palun kirjutage, mida teate e-twinningust ja kas te olete selle projektiga varem ka ise kokku puutunud. Et vaataksin siis siin chati ja jälgiksin teid, et milline kokkupuude teil sellega on. Et Katrini nime ma siin nägin, et Katrin on kindlasti kuulnud ja projektiga teinud. Nii. Ei tea midagi. Vaat see on hea, kui midagi ei tea, et siis kindlasti ka üks midagi uut enda jaoks siit saab. Nii, mõned on natukene ka kuulnud juba. Nii, kas meil on veel mõni seal, kes tahab kirjutada? Aha, ei ole hetkel. Nii, et siis ma võin edasi liikuda. Et siis ma arvan, et midagi põnevat on. No, kui te tahate veel iseseisvalt juurde tutvuda selle e-twinninguga, siis kui te panete YouTube'i sisse märksõna e-twinning, siis te saate meeletult palju materjale, tutvustavaid materjale, projektides loodud videoid erinevate teemade kohta. Nii et selle märksõnaga te leiate kindlasti siis e-twinningu kohta hästi-hästi palju põnevat, mida siis selles projekti töös on varem tehtud. E-twinning iseenesest on siis selline projekt, mis on veebipõhine. Ja kus on siis võimalik kahel või enamal erineval koolil teha veebipõhist koostööd. Ehk siis luuakse ühes koos üks teema või üks selline projekt, mida hakatakse siis ühes koos lahendama ja see käib kõik siis veebipõhiselt. Seal ei ole reegleid, et või on ei ole ette antud konkreetseid teemasid, vaid teha saab siis mis tahes teemadel. Ja minu arvates kutsekoolides on seda nagu väga vähe Eestis e-twinningu projektitööd tehtud, et see annab suurepärased võimalused erinevate siis Euroopa kutsekoolidega koostööks, ehk siis just erinevatel erialadel, et saaks näiteks ühiselt mingit kokaraamatut teha või saaks teha mingi moedemonstratsiooni, saaks lõikeid jagada. Saaks ehituserialal võib-olla erinevaid katusekonstruktsioone võrrelda, neid ehitada, jagada. Et ühesõnaga, minu mõelest kutsekoolides on nii palju põnevaid ideid, et kus sa saad siis mõne Euroopa kooli endale klassiruumi tuua ja seda siis kaasaegseid veebipõhiseid vahendeid kasutada. Ja selleks on loodud siis hästi tore keskkond, milleks on siis e-twinning.net ja seal on siis selles keskkonnas on loodud siis kõik võimalused siis koostööks ja selleks projekti tööks, kus on erinevad vahendid, et ei pea kusagilt veebiavarustest otsima mingeid foorumeid, mingeid kohti, kus üles laadida, kus saab suhelda, vaid see on kõik seal keskkonnas siis juba olemas. Ja nagu ma ütlesin, et siis on mõeldud kahe või enama kooli vahel selline koostöö, tuleb oma siis projekt e-twinningu keskkonnas registreerida
ja siis saate ka suurepärase sellise tunnistuse, et teete rahvusvahelist koostööd. Ja nagu ma ütlesin, et siin ei ole nagu reegleid, et ma pean täpselt nii tegema. Et sul võib olla see projekt, võib olla ühetunnine, võib olla ühepäevane, võib olla nädalane, võib olla kuune, võib olla pool aastat ja nii edasi. Et see on kõik vaba. Aga mõte on selles, et õpilased saaksid teha rahvusvahelist koostööd, et selleks ei pea kusagile sõitma, et nad arendaksid oma keeleoskust, et nad saaksid õppida tundma siis teiste riikide haridussüsteeme ja et neil areneksid siis digioskused. Et need on siis ja keelepädevused ja kultuuripädevused, et need on sellised põhilised eesmärgid, mida siis see e-tunning endas kannab. Mõned faktid siis e-tunningust, et kuna kutsekoolides väga palju siis käiakse õpirännetes, ehk siis Erasmus Plus programm õpirände projektid, et siin saab väga kenasti siis ühildada Erasmus Plus õpirände projekte siis e-tunninguga, et eelnevalt saab siis teha seal tunningu keskkonnas koostööd, saavad ka õpetajad teha koostööd ja Euroopas koordineerib seda siis European Schoolnet ja meil siis Eestis Eesti Hariduse Infotehnoloogia Sihtasutus. Ja veebipõhiseks koostööks on kõik siis Euroopa Liidu liikmesriigid ja lisaks siis veel Norra, Island, Šveitsi nüüd küll ei ole, et see on mul kogemata siia tulnud ja Türgi. Ja plussis on veel e-tunning pluss riigid, et saab siis koostööd teha Armeenia, Aserbaidžaania, Gruusia, Moldova, Ukraina, Tuneesia ja mõned riigid on seal veel siis liitunud. Nii et väga laialt siis seda kasutatakse. Ja e-tunningus oodatakse osalema kõik üldhariduskoolide õpetajaid, lasteaiaõpetajaid, kutsekoolide õpetajaid, nii siis üldainete kui ka siis kutseõpetajaid. Ja tunning on mõeldud siis lasteaiast kuni siis kutsekoolideni välja, et üldjuhul on siis see 4 kuni 19 vanus, aga ei ole keelatud ka siis noorematel ja pisut vanematel. Ja siin ma siis ütlesin, et väga hästi saab siis tvinningut siduda siis nii Erasmus Plus projektidega K2, K1 õpiränne, mida siis väga laialt siis täna kutsekoolides siis kasutatakse. Ja üldhariduskoolides ka väga paljud teevad siis oma Erasmus Plus partneritega koostööd siis siin samas e-tunningu portaalis. Ja e-tunning on tegelikult isegi laiem kui lihtsalt üks veebipõhine projektitöö. Et see võiks jagada ta nagu selliseks kolmeks suuremaks alalõiguks, et seal on väga erinevad võrgustikud tekkinud üle-euroopalised. Saab ka ise võrgustikke luua gruppide näol. Et ma ise olen siis ka mitmes rahvusvahelises grupis. Üks on siis loovuse grupis ja siis innovaatiliste õpetajate grupis. Et sealt saad siis ammutada õpetajana väga palju sellist huvitavat siis mujalt Euroopast, et ma ei pea selleks kusagile sõitma, vaid olengi seal siis mulle sobilikus grupis. Ja siis seal siis Euroopa õpetajad vahetavad oma kogemusi. Ja gruppide vahel toimuvad ka samuti veebiseminare on seal korraldatud, jagatakse erinevaid veebivahendeid, erinevaid õppematerjale, et selline rahvusvaheline või üle-euroopaline selline tore võrgustik on seal e-tunningu portaalis. Siis on võimalik sealt otsida partnereid, et see on üks Euroopa suuremaid siis selliseid keskkondi, kus on võimalik siis mul leida Euroopa koole, nendega otse võtta sealt kontakti. Ja see andmebaas, mis seal on, et see on päris muljet avaldav. Et kui te otsite endal näiteks partnerit, siis on teil seal partnerite foorum, kus te väga hõlpsasti saate leida siis endal uusi koostööpartnereid. Siis väga oluline on seal veel
täiendõppe koht ehk siis selline õppimislabor, kus siis saab tasuta õppida. Korraldatakse päris palju veebiseminare, seal saab siis ennast registreerida kasutajaks ja saab siis rahvusvahelisel siis õpiüritusel või veebiseminaril osaleda ja selline üksteiselt õppimise kogemus on. Samuti korraldab siis Eesti-poolne kasutaja tugi siis koolitusi nii Eesti õpetajatele kui ka on õpilastele on siis korraldatud ka õppimisüritusi. Et see võrgustik on siis ka õppimise koht õpetajale. Ja loomulikult siis projektitöö ehk siis keskkond võimaldab siis sellist mõnusat veebipõhist koostööd teha. Nii, nüüd ma liigun siit edasi ja on olemas siis selline keskkond nagu edwinning.net. On olemas siis avalik veeb, mida siis igaüks näeb siis avalikult, mis seal väljas on ja kui sa tahad siis juba lähemalt midagi millegiga tuttavaks saada ja õpiüritustel osaleda, siis sa pead tegema ennast kasutajaks, pead siduma siis oma kooliga, et sinna iga suvaline inimene ei saa, et see tuleb siduda siis oma kooliga ja seal väike selline ülevaade on ka siis eksperdid ja kohalik kasutajatugi ikkagi hoiab silma peale, et kõik on ikkagi siis Eesti koolide õpetajad, et see ei ole siis koht, kuhu siis võiksid tulla siis väljapoolt haridussüsteemi keegi. Ja nüüd ma katsungi siis avada siit, katsun siis üles leida, et oma ekraani siis jagada. Et võtan lahti siis selle edwinningu portaali, et siis näidata lähemalt. Nii. Et milline ta siis välja näeb. Nii. See on siis edwinningu avaleht. Ja siin on siis, kui ma kerin alla poole, ta on ka siis mobiilisõbralik, ehk siis nutiseadmete sõbralik. Ja siin on siis näha, et üle Euroopa on siis õpetajaid üle 724 000. Siis on näha siin koolid ja palju siis on projekte. Ja siit saab siis ka vastused, mis see on, miks see on ja kuidas siis seda kasutada. Et selline kasutustugi on väga kenasti siin olemas. Ja ma rääkisin enne, mis on siis edwinningu riigid ja plus siis edwinning plus riigid on siin ka ära toodud siis kenasti, et kellega saab siis koostööd teha. Ja kui ma leian siit üles siis väikese Eesti ja klõpsan siin kaardi peal, siis siit tuleb välja kohe Eesti statistika. Ehk siis on näha, kui palju siis on Eestis projekte, kui palju on õpetajaid, kui palju on koole liitunud ja saan siis siin eraldi ka veel neid koole sirvida, et milliseid projekte, missuguses koolis tehakse. Ja siin on siis kohalik kasutustugi, ehk siis Laura Vetik on siis see, kelle poole võib pöörduda, kui mingisugused küsimused tekivad või tahetakse endale kooli koolitust saada, et siis Laura on lahkesti jagamas seda informatsiooni ja peale selle, et saab õppida seal veebipõhiselt õppimisüritustel, siis on õpetajatele korraldatakse ka veel reaalseid kohtumisi seminare, konverentse. Ma teangi, homme Eesti delegatsioon siis sõidab Prantsusmaale aastakonverentsile, kus siis on õpitoad, kus siis üle Euroopa õpetajad jagavad metoodikaid, uut pedagoogikat, tutvustatakse siis parimaid projekte ja igal aastal saab siis ka Eesti õpetaja, kes on projektitöös osalenud, siis tublimad saavad seal siis osaleda. Ja koolile ei lähe see midagi maksma, sest siis see projekt tasub siis kõik selle eest ja itsa pool siis korraldatakse. Nii et selline väike boonus ka. Ja siin avalikus veebis on siis näha, et
tehke algust. Ehk siis, kuidas siis alustada, et kõik kogu eesti keeles on kõik siin juhendid kenasti olemas. Koostöö. Siin ma just tahaks rõhutada seda, et selleks, et veebipõhiseid projekte teha või üldse projektitööd, on siin 10 sammu edukaks projektiks, mida saab õppematerjalina kindlasti kasutada ka oma koolis metoodilise materjalina. Et kõigepealt siis koostage enda tegevuste kohta üksikasjalik ajakava, otsustage, leppige, teavitage ja nii edasi, et siin on need sammud, et kui projektitööd teha, mis tahes iganes, mis projektitööd, et siin on selline väike spikker, et mis on kindlasti siis abiks projektitöö läbiviimisel. Siis siin on veel, tutvustatakse siin kogukonda, millest ma rääkisin, et seal on siis need võrgustikud. On olemas siis ka igal riigil oma saadikud, ehk siis eksperdid, ambassadorid, mentorid. Ja ka Eestis on olemas siis oma mentorite võrgustik, siin on ära toodud, kui palju neid on. Ja jälle Laura käest saab siis küsida, et kui keegi tahab abi saada, siis ka mentorid abistavad projektitöö läbiviimisel. Nii, siin üleval on siis näha, et logige sisse või registreeru, et kuna ma ise olen siis kasutaja juba, et siis ma login juba sisse. Nii, ja login siit sisse. Nii, et see oli siis avalik veeb, mis on siis kõigile nähtav, aga nüüd, kui ma tahan siis privaatsemaks minna, ehk siis näha ka asju, mida ei ole siis võib-olla avalikusel vaja näha, et kui me projekti tööd teeme, siis me teame, et on õpilaste andmed, andmekaitse, kõik, mis siin on, et siis sellepärast ongi ta selline kinnine keskkond. Et igaüks sinna ligi ei pääseks. Ainult siis õpetajad ja registreeritud kasutajad. Ehk siis siin avaneb siis veel kord siis menüü, kus saab siis siseneda siis portaali sisse. Ja kõige olulisem on siis Edwinning Live, ehk siis see koht, kus saab siis projekte luua, partnereid otsida, oma siis profiili seadistada ja nii edasi. Siis siin on minu grupid, ehk siis see koht, kus on, kui ma mõnda gruppi olen siis ennast registreerinud. Ma korra võtan siit ka lahti, sest minul on neid gruppe päris palju. Näiteks Creative Classroom, Creative Teachers, et siin on päris toredad niisugused gruppid. Kõikide gruppidega ma ei ole muidugi liitunud, aga need, mida ma siis tahan nagu jälgida, siis siit ma saan selle informatsiooni kätte ja saan siis näha, et mis tegevus siin toimub ja siin jagatakse siis infot, kogemusi, tehakse samamoodi siis veebiseminare ja nii edasi. Lähen uuesti siis siia menüüsse tagasi ja siis võtan lahti selle Edwinning Live, ehk siis see on see põhiline koht siis mis on siis Edwinningus, mille ma pean siis kõigepealt seadistama, ehk siis pean seadistama siis oma profiili, siit, et panen oma andmed õigeks ja tore on siis, kui on ka lisatud oma pilt, et siis on näha, kellega ma suhtlen, et on parem siis näha, kellega ma siis parasjagu suhtlen, kui ma Edwinningu portaali sisse lähen. Siis siin on minu üritused, kui ma mõnel üritusel olen osalenud, siis mul tuletatakse siin meelde, et millal see üritus toimub ja mis üritus seal on, et ma saan siis nendega liituda. Siis on näha kõik minu projektid, mis projektides ma olen osalenud. Jääb see ajalugu ka ilusti kenasti siia. Et need on aastate jooksul päris palju olnud. Ja kõige olulisem osa võib-olla siin on see partneri foorum. Ehk siis see on see koht, kus ma leian endal projekti partnerit,
siin on kenasti ära süstematiseeritud, et ma saan siis valida siis vanuse järgi, saan valida siis, kas on see Erasmus Plus projekt, et millises kategoorias ma tahan siis endal projekti luua. Ja teine võimalus on siis otsida siin, vaata täpsemat otsingut, saan otsida ka siis keele järgi, aine järgi. Endale partnerit võin ka siin otsida siis, kui ma siin kirjutan siis kutsekool, et kas ta siis mulle otsib siin välja siis just kutsekoolidega seotud teemasid ja siin ta näitabki, et otsingu tulemused, et 1000. Et kohe leiab siis portaal ülesse, et kellega ma võiksin siis projektitööd teha, kes on siia foorumisse pannud ülesse siis mõne teema. Ja siin ma saan siis kohe leida endale partneri, et ahaa, see teema mulle meeldib. Võtan selle postituse siis lahti ja saan siis kohe kirjutada siia sõnumi, et jah, et mulle see teema sobib ja tahaks hakata teiega koostööd tegema. Et see partneri foorum on selles suhtes ikka väga-väga tänuväärne ja siin iga minut tuleb siin kogu aeg uusi teemasid juurde. Ja teine võimalus on siis ka mul ise postitada siia teemasid, et saan siis valida endal siin selle kategooria. Ja tehke uus postitus. Ehk siis panen siia ülesse siis oma postituse. Et näiteks, et ma otsin projekti partnerid, kirjutan sinna, mis vanuses õilased mul on, mis eriala mul on. Ja mis teema mind huvitab, et mis teemal võiks nagu koostööd teha. Nii, praegu ma näen, et siit tuleb foorumis vist siin chatite. Ja tundub, et praegu ei ole vist, kas see ei ole hästi kuulda? Võin jätkata. Aha, on kuulda. Vahepeal hakkis, jah. Ma pean siin vahepeal opereerima kahe selle keskkonna vahel või jah, akna vahel. Nii, ja siis siit saate teha ise postitusi, siis jääd ootama vastuseid. Nii et väga-väga kiire viis siis leida endale partnereid ja ma tean, et paljud otsivad ka siin endal Erasmus Plus partnereid, et teatavasti siis kutsekoolidel on vaja siis, kui õpirännetesse minna, siis on vaja partnerkoole leida ja see on üks viis siis partnerite leidmiseks, et kasutatakse ka seda selleks. Nii, siis minu TwinSpace'id, et siis kui teil on projekt loodud, siis teil avaneb selline TwinSpace, ehk siis on koht, kus te saate siis oma projekti tööd hakata tegema. Ja mina võtan siit nüüd lahti siis need projektid, mida me oleme siis Pärnumaa Kutsehariduskeskusega teinud, et on erinevad teemad ja üks, mis oli päris põnev projekt, oli Apps Help to Cook, et appid, mis aitavad küpsetada ja siis partnerid või selle projekti eesmärk oli siis koguda erinevaid neid appe, mille abil on siis võimalik leida huvitavaid retsepte ja õpetusi, et kuidas siis küpsetada. Ja pagari eriala õpilased siis tegid endale ühe sellise raamatu riiuli, kus nad kogusid neid appe kokku, partnerid kogusid ja siis valisid sealt välja siis mida nad hakkasid siis küpsetama ja siis nad jagasid neid pilte, mis siis välja tuli ja siis nad võrdlesid neid erinevaid küpsetisi. Ja siin on siis näha siis selle TwinSpace'i ehk siis selle projektide avalehekülg, et avalehekülg on siis põhimõtteliselt nagu ajaveeb,
kus järjest saab siis siia neid sündmuseid ja projekti kulgu kirjeldada. Ja siin on siis näha, on pandud siis üles siis kõik projektis tehtud need küpsetised ja pildid ja võtted ja mis iganes. Ja järgmine lehekülg on siis kogu selle projekti sisu, ehk siis iga üks siis ehitab oma siis selle lehe üles täpselt nii, nagu ta tahab. Et tavaliselt on siis nii, et kõigepealt projekti partnerid saavad oma vahel tuttavaks. Et siin on siis näha siis projektise sisukorded, kus siis tutvustatakse üksteist. Siin on siis partnerite ja siis meie kooli ülevaade. Näete, siin ongi, et kus on siis Pärnu kool tutvustab ennast. Ja siis kogu see projektitöö käik on siin, et on siis projekti kava, et kui pikalt seda projekti tehakse. Et see on siis esimene samm, mis tuleb teha, kui sellist veebipõhist koostööprojekti tehakse. Pannakse siia siis see tegevuskava kirja ja hakataksegi siis toimetama. Ja siin keskkonnas, siis siin Twinspaces on veel sellised võimalused, et saab laadida ülesse materjale. Need on jälle siis siin kinnises keskkonnas, nii et nad ei ole avalikult siis nähtavad. Saab teha küll osasid materjale ka avalikuks, aga seda otsustavad siis need partnerid siis, kes selles projektis osalevad, et keegi teine teie eest ei toimeta siin. Siis on olemas siin Twinspaces ka kohe foorum, et saab foorumi postitusi teha ja on siis veebikohtumised, ehk siis see sama vahend, millega me täna siin veebiseminari teeme, selle sama vahendiga saab siis partneritega teha siis veebikohtumist. Ja saab lisada siis ka liikmeid ja anda nendele siis õiguseid siin Twinspaces toimetamiseks. Et selline päris hea keskkond siis ühe projekti töö läbi viimiseks. Nii, ja nüüd ma lähen siis tagasi siia portaali, et ma siis praegu hetkel ei jaga enam oma töölauda ja võtan selle esitluse korra ette. Nii, kohe ta laeb siin üles ennast uuesti. Ja ma arvan, et sellise olulisema ma saingi ära rääkida, et rääkisin siis sellest, et on avalik veeb ja on siis parooliga kaitstud. Et kogu see leht on siis ka eestikeelne, et saab ise valida siit ülevalt ka keelt, et kas ingliskeeles, prantsuse keeles, soome keeles, eesti keeles, et kõik keeled on seal olemas. Ja teine on siis see, mis on siis kinnine, ehk siis parooliga kaitstud ja see on mõeldud siis projekti töö kulgemiseks, et see ei ole siis avalik. Et sellistel põhimõtetel ta on üles ehitatud. Ja ka õppimine käib siis kinnises keskkonnas, ehk siis kui ma olen parooliga sisse loginud keskkonda, et siis ma saan seal õppimisüritustel osaleda. Ja sellest ma siis rääkisin, et on võimalik siis õpetajal ennast täiendada. Ja väga soovitan just neid erinevaid gruppe, et te võite ka ise gruppe luua, et see on tõesti hea võimalus siis Euroopa õpetajatega otse kodus siis diivanilt suhelda ja üksteiselt õppida ja oma kogemust jagada. Edviningu need õppimisüritused, mis õpetajatele seal tehakse, on siis veebipõhised ja põhiliselt on siis 2-3 nädalat. Ja nad täituvad üsna kiiresti, nad on väga populaarsed. Nii et kellel huvi on, siis võite registreeruda. Ja siin on siis näha need õppimislaborid ja seal on ka siis need videod jäävad sinna veel üles, et on järelvaadatavad. Et päris põnevad on. Siin on nüüd mul üks foto, et oli siis kutsekoolidele oligi siis selline väike konverents Sitsiilias Kataanias 2013 ja siin on näha siis ka kutsekoolide õpilased olid siis need, kes siis tegid
siis sellise vastuvõtu ja Fructo disain oli seal hästi popp, et siin on mõned pildid näha sellest Fructo disainist ja siin on näha, et kuidas kokad olid või need pagarid olid küpsetanud siis twinningu tordi, et selline päris põne seminar oli. Ja muidugi koht oli fantastiline siis Katanias siis selline kena koht oli. Etna ei purskanud antud hetkel ja see siin see vastuvõtt oligi meil siis seal Etna jalamil. Nii et õpetajatel ka väga-väga huvitav, kui saab sellistes rahvusvahelistes õpitubades käia reaalselt ka ja konverentsidelt. Et muidu võib küll õpirändes käia, aga rahvusvaheline konverents ja seminar on ikka ääretult tore kogemus. Ja miks see twinningu koostööprojekt siis, et tuua siis need õpilased ühte ruumi, et täna siis need kõik need erinevad digilahendused ja vahendid ju seda võimaldavad, et alati ei pea kusagile sõitma, et me oleme hästi avatud ja ühe hiirekliki kaugusel ja miks mitte siis teha erialaselt siis tuttavaks teiste siis Euroopa koolide õpilastega, et Pärnumaa kutsehariduskeskuses oli ka üks selline koostööprojekt, et võrreldi siis erinevaid praktikabaase ja siis kutseharidussüsteemi, et kuidas õpivad sealsed noored ja meie noored, et otsiti seda ühisosa ja mis on erinevad, et see oli õpilaste jaoks päris huvitav. Siis kõigepealt ma soovitan alati teha siis, kes alustavad e-twinningu projektiga, et pigem lihtne ja lühiajaline, et ei pea olema pikad projektid, et siin mööblidisterid on päris huvitavaid projekte teinud ka, et üks selline rahvusvaheline projekt võitis ka auhinna konverentsil, et oli siis tehti siis joonised. Ja siis mõlemad, siis need partnerkoolid tegid nende jooniste järgi oma siis need puidutöö töökojas siis need mööbli valmis. Siis tehti sellest näitus ja siis hinnati neid ja see oli väga õpetlik ja need erinevad võtted, mis eri riikidel olid, et nad õppisid seda siis veebipõhiselt, et ei pidanudki nagu koha peal olema, et see oli hästi tore. E-twinninguga ei kaasne mingit aruandlust, kui projekt ebaõnnestub või partner kukub ära, ei juhtu ka midagi, et sellest ei ole midagi. Ja õpetajatel ja õpilastel on vabadus otsustada nii projekti sisu, tegevuse, tulemuste avaldamise üle, et selles mõttes kõik on vaba ja kõige tähtsam on see, et see oleks nagu selline fun, et see on tore, et saaks sellist meetodit õppetöös kasutada. Ja ma näitasin korraks ka portaali, et väga oluline on ka siis oma profiilis kõigi andmete nagu täitmine selles mõttes, et kellega tahate koostööd teha, kus koolist olete, mis on teie huvid, et millised partnerid võiksid ühendust võtta. Et see on väga oluline, et siis te saate konkreetselt siis neid partnereid, keda te olete ära märkinud. Ja mida siis annab e-twinning õpetajale? Kontaktid kolleegidega, uusi metoodikaid, võrdlusvõimalus, mitmekesistab õppetööd, võimalus arendada võõrkeelte oskust, õpilaste motivatsioon. Ja siin kohal tahangi öelda, et tegelikult algselt oligi siis e-twinning mõeldud selliseks üleeuroopaliseks rahvusvaheliseks koostööks, aga täna võib teha ka koostööd kahe Eesti kooli vahel, et ka see võimalus on olemas, et ka meie oma Eesti koolid ei tee väga palju koostööd, ei õpi ühes õppimisruumis, et proovige kas või teha mõne Eesti kooliga mõnel erialal koostööd, kasutage ühte õpetajat teise kooli õpetamiseks ja vastupidiselt tehke ühiseid ülesandeid, seal ei ole keel takistuseks, et alustage mõnest e-twinningu projektist, kus te saate siis partneriks võtta mõne Eesti kooli.
ja see on väga lubatud ja miks mitte seda proovida, sest keskkond selleks on soosiv ja toetab. Ja kui nüüd te oletegi nüüd mõelnud, et ahaa, et see on päris põnev, et millest siis tuleks alustada. Et kõigepealt siis tutvu selle e-tvinningu portaaliga, võib ka siis iseseisvalt nüüd tutvuda. Ja selle tvinningu keskkonnaga. Ja siis on olemas veel sõpruskoolide blogi, mis hetkel enam nii aktiivselt kasutuses ei ole, aga seal on jäädvustatud kogu ajalugu, et seal on väga palju toredat infot selle kohta, milliseid projekte on tehtud ja kuidas õpetajad on käinud erinevatel siis nendel seminaridel ja konverentsidel õppimas ja seal nad jagavad oma kogemust, mida uut nad on enda jaoks seal saanud. Ja siis uurida juhendmaterjale, siis registreerida portaali kasutajaks. Ja parimad projektid on need, kui rääkida õpilastele sellest võimalusest ja siis õpilased pakuksid välja ideid, et millise riigi kooliga nad tahaksid koostööd teha ja millest see koostöö võiks seisneda ja mis võiks olla see teema, mida nad võiksid koos teha. Et nendest tulevad alati kõige vahvamad projektid. Teine samm on siis logi portaali sisse, seadista profiil, tutvu erinevate projekti pakkumistega foorumis, ideedega, leia koostööpartnereid või siis sisest oma idee, kui sa ei leidnud. Ja siis kolmas samm ongi alusta siis projekti tööd ja kavanda koos partneritega oma projekti kava ja plaan. Registreeri oma projekt koos partneriga ja alustagi siis projekti tööga. Nii, aga mina nüüd sellise väikese ülevaate teile siis andsin sellest e-tvinningu projektitööst, et ma loodan, et te saite sellise põguse ülevaate. Ja kellel nüüd vähekegi huvi tekkis, siis uurige edasi, tulge koolitustele, võtke ühendust siis idapoolse projektijuhiga, Lauraga. Ja kui abi on vaja, siis Laura oskab anda teile nõu ja anda siis abistavaid mentoreid. Just. Laura siin kirjutabki, kust saab veel lisainfot. Ja proovige. Ma ütlen, see on päris põnev, huvitav kogemus. Nii, aga kas teil tekkis nüüd ka küsimusi mulle? Ja kui mõnel koolil on selline eriti tõesti huvi olemas ja õpetajad olemas, siis ma arvan, et saame kokkuleppele, et kas siis tulete koolitusele või tuleb keegi veel kooli abistama, et andke julgelt teada. Nii, kas on veel küsimusi? Ma näen, et keegi veel siin kirjutab, et küsige julgelt. Mõnedele küsimustele saab veel jõuab veel vastused anda, et väga pikalt ei taha teie kallist aega raisata. Et saate ka nüüd iseseisvalt ise uurida, ennast kasutajaks teha, kohe sisse logida. Just väga õige, Kristi, et infot oli võib-olla tõesti palju, et peabki ise uurima. Ja kõige parem uurimine on siis, kui te ka sisse logite, et teete ennast kasutajaks. Ja soovitan vaadata teil tõesti seda partnerfoorumit, et no see on tõesti põnev, et seal pakutakse väga palju toredaid ideid. Ja alustage lihtsatest asjadest. Ja võib-olla siis ka siin omavahel saate kontakteeruda, et üritage siis kõigepealt siis ka võib-olla siin oma Eesti-siseselt rohkem koostööd teha ja e-tvinning kindlasti see keskkond toetab ja aitab teid. Just ka üldhariduskoolidega tasuks teha rohkem koostööd, et see on ka ju see tuleviku suund,
et kuidas paremini koostööd teha siis üldhariduskoolidega, et endale ka rohkem õppijaid saada. Siin tege Anule siin vastuseks, et kui toimuvad projektimeeskonna reaalsed kohtumised, et siin on kohtumispaik eelkõige on ikkagi see sama portaal, aga Laura jagab ka informatsiooni, et on ka kontaktseminarid, kuhu siis, kellel ikka tõsine huvi on, siis saadetakse kontaktseminarile, kus saab siis reaalselt kohe vahetatakse kontakte ja saadakse endal projektipartnereid. Et seda jah, rahastab siis Edwinning, et kooli poolt ei ole vaja ei reisikulusid ega siis sellele seminarile minekuks raha, et see sama projekt siis rahastab seda. Ja see on nii mugavaks tehtud, et Itsa poolt on korraldatud siis kogu see logistika ära, ööbimised, transportid, kõik. Just, et kohtumised on veebis, aga kontaktseminare on ka, et on küll kutsekoolide õpetajatel on, bioloogiaõpetajatele on, siis on veel, siin on koostöö veel leedukate, lätlaste ja soomlastega veel eraldi seminare. Et sellised erinevaid variante on. Jah, kontaktseminare on ka. Just, Itsa tasub osalejatele. Et siis peab jälle Laura kas täpsemalt jälle küsima, et ja ka seal Edwinningu lehe peal, mis Laura andis linki, on väljas siis see infoseminaride kohta. Aga mina tänan teid ka kõiki selle aja eest ja loodan siis kohtuda ka teiega siis mõnel koolitusel või siis mõnel projekti hindamise kohtumisel, ehk siis on ka võimalik siis oma projekte saata konkursile ja Eestis siis eksperdid hindavad neid projekte, et on ka selline väike võistlusmoment olemas, et kes tahab siis projekti konkursil osaleda. Nii. Aga aitäh teile ja ilusat õhtut ja toredaid ideid ja Twinningu projekte, et loodame, et oli sellest abi ja leiate ka siis te Twinningu maailma. Aitäh!